Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni bula vinaka. Sa veikidavaki tale yani ena mataka ni siga nidai ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vei kemuni na noda, o ni sema tiko mai ena iwase ni noda gauna ni veimasulaki oqo, na Miracles Do Happen, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, e aua ni 11 e ki na 12. Vei kemuni na dau veiciqomi tiko mai na gauna vinaka oqo, tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, ni sega ni guilecavi vei kemuni na turaga ni yavusa, liuliu ni veimataqali, vei kemuni na tu vakavanua na mataka nikua, o ni sa kidavaki tiko ena yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa veikidavaki tale ga ena matanitu levu ena noda vanua lomani ko Viti, i valelevu, na peresitedi nomuni vuvale, Prime Minister nomuni vuvale, kemudou taucoko na lewe ni cabinet kei na nomuni lewe ni vuvale na mataka ni siga nidai. Lewe ni to ni veisaqa, liuliu ni to ni veisaqa, lewe ni palimedi nomuni dui vuvale. Sa vakavinavinakataki na Kalou bula ena mataka nikua ni rawa ni kidavaki tale tiko yani. Vakatalega kina vei kemuni na cakacaka na tabana ni matanitu, vakailesilesi taucoko sara, vakatalega kina vakailesilesi ni veikabani duidui eso. O ni sega ni dau guilecava mo ni dau sema tiko mai ena gauna ni veimasulaki vaqo. Vakatalega kina na loma ni taba ni were ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na veitabana ni lotu duidui eda dui lewena, na tabana levu vakatalega kina Penitiko, vei kemuni na qase levu kei na nomuni dui vuvale, talatala, talatala qase, na ivakatawa, na tuirara, dauvunau, kei na veitaba ni were duidui o ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna oqo, ni sa kidavaki vakatautauvata kece tiko na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Au vakabula, au veikidavaki tale tiko ga yani na yasa ni vuravura kadua, vei kemuni na sa liuliu ni vanua tudei, se ni gole vaqito, gole vagade, veicalati tiko beka ni gauna, se veicalati ni vanua, se na gauna cava ni sema mai kina ena ivolamata, se na qai lai sarava tiko beka vakamalua na wase ni gauna ni veivotai oqo, sa kidavaka tiko nomuni bula. E yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Duidui na draki ni bula, duidui na ka lako curumi. Da vakavinavinaka ni bula tiko e dua na Kalou, o koya e lewa na ka kece ga. Na vakalevu na vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Aferika, na vanua levu ko Europe, Scotland, Wales, England, Jamani, mai na vanua levu ko Asia, vakatalega kina mai Niusiladi kei Australia, wasa Pasifika. Sa vakabula tiko yani ena mataka ni siga nidai na studio ni Mai TV, ni sa vakabulataki tiko ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vei kemudou na liga ni wau mai na Tokailoloma, ni sega ni dau calata na gauna vinaka oqo, sa vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu na cuqeni itavi, vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na veiqaravi tu, na vosota. Sa vakavinavinaka ni keitou vakabauta tale ga na iwase ni gauna, na dua na aua na veivotai tiko na masu, sa rawa ni vakayaco bula tiko na vanua duidui cava o ni dau veisemati tiko mai kina ena mataka vinaka oqo. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV baleta na wase ni gauna oqo, biu toka vakatikitiki kei na nodratou bula na timi ni transmission se na studio, ena vuku ni kena vakayacori tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Tou vakabauta ni sa vakayaco bula ka veisotavi tiko kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vua na kena veiliutaki, Mrs Vulaono, marama na CEO, vakatalega kina turaga director, Mr Simpson, na mataka nikua. Vakavinavinakataki tiko na yalovinaka, vakavinavinakataki tiko na kena kauwaitaki tu ira na lewe i Viti ena porokaramu oqo ena mataka nikua. Au sa vakavinavinakataka tale ga na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui. Vakavinavinakataka tiko na nodra vosota voli tu kei na nodra rogoca tiko ni taubalua tiko na kaci ni Kalou ki na nodra bula me qaravi ko Viti e dua tale vatavata ni veivakalotutaki, e vakatokai na masu ni ko Jisu rawa ni walia na leqa se cava ga eda lako curuma. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Koya gona na wekaqu, vanua cava iko baci sema tiko mai kina? Vanua cava iko baci veiciqomi tiko mai kina? E tiko na data se sega? E tiko na credit se sega? Keitou vakabauta ni Kalou oqo e Kalou yalodina. E sega ni dua na ka vua na vanua se na gauna se na cava ga eda lako curuma. Na nomu vakabauta ga ko na kauti kedaru voleka i nona iserau ena mataka ni siga nidai. Duavata mai kei keitou ni na vakarau vakayacori vei keda na masu me vaka ga na kena ivalavala. Matai ni veimama ni aua, ena rua tiko na iwasewase ni veimasulaki ena vakayacori tiko. Ni bera ni qai dola tiko na wa ni vosavosa se na talevoni dabe ena veimama ni 11 me ni na qai qaravi kina ena vuku ni ulutaga ni sa baci nanamaki tu mai kina ena mataka nikua. Ia, na gauna oqo e rau na mai tomani au kina na vuku ni veimasulaki ena mataka oqo, rau noqu itokani, talatala qase Ron Batikawai, ni bula vinaka talatala qase Ron. Vakatalega kina vei talatala qase Biu Colati, ni bula vinaka. Digitaki mai me mai veitokani ena vuku ni veiqaravi na itavi masu ena mataka nikua, da vakavinavinakataka tu na Turaga ena veika ga e rawa ni cakava tiko o koya ena mataka oqo. Na gole tiko i liu na matai ni wasewase, na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni bera ni qai tomani tiko na ikarua ni wasewase, me vaka da sa vakayacora tiko mai na veisiga. Kau vakabauta ke dua na ka keitou kerea, ni dua vata mai kei keitou, keitou tamata ga, keitou mai domo tiko ga ni Kalou ena kena cuqeni tiko, kena dulaki tiko vua na Kalou na ka kece eda dau nanamaki mai kina na veisiga. Na Kalou o koya ena cakava ga na nona itavi ni veivakabulai kei na veisotavi ena mataka qo. Au na sureta tiko na bula ni talatala qase Ron me na liutaka tu vei kedatou na ulutaga ni vanua ena mataka vinaka qo. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai, dua tale na gauna kemuni vakarautaka me keimami vakacaba masu vei kemuni Turaga. Masulaki tiko kina na vanua o Viti Turaga, keimami cabora vei kemuni Turaga. Na vanua oqo sa cabori oti me nomuni Turaga na Kalou, 18:30 vakacaca. Turaga na Kalou, cabe mai kina na itukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito, vakararamitaki kina na neimami vanua Turaga mai na bula butobuto kei na bula rarama. Keimami vakabauta Turaga, se bula tiko ga Turaga na Kalou na kosipeli ena vanua oqo, me kauta mai na veisau Turaga, me veisautaka na bula ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka Turaga, vinaka vakalevu na 14 na yasana na neimami vanua. Turaga na Kalou, sa cavuta vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga na yasana o Lau, na yasana o Cakaudrove, Bua, Macuata, na yasana o Lomaiviti, na yasana o Ra, na yasana o Ba Turaga, na yasana o Nadroga, Navosa. Turaga na Kalou, na yasana o Serua, Namosi. Keimami sa masulaka Turaga na Kalou, Naitasiri, o Rewa, Tailevu Turaga na Kalou, keimami sa cabora vei kemuni Turaga na yasana kece Turaga na Kalou, 14 na neimami vanua. Keimami vakabauta Turaga na Kalou na nomuni vosa e kaya, iko na vanua, na vanua, vakarorogo ki na domo i Jiova ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka ni kalougata na vanua sa kena Kalou ko Jiova Turaga, ena drodro kina na veivakalougatataki. Keimami vakabauta na veivakalougatataki i Eparama. Turaga na Kalou, ena drodrova na vanua oqo ni keimami vakaio Turaga, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veikorokoro kece sara, 1193, 195 na tikina Turaga. Na veitikina kece i Viti, na veikorokoro Turaga, na veitikotiko vagalala Turaga, na vanua era tu kina na luve i Viti Turaga, era vakarorogo tu mai ena mataka ni siga edaidai. Dua na ka era rawa ni cakava, era rawa ni vakabauta Turaga na Kalou ni na bula o Viti Turaga ena vuku ni nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakabauta keimami sa bula ena ivakataotioti ni gauna. Sa sega ni wali ni leqa e dua na ka vakatamata se na vuku vakatamata se na ka keimami vakararavi kina Turaga. Kemuni sa voleka mo ni lesu mai, sa kusarawa mai Turaga. O ni sa vakaraica na tamata vakabauta, tamata e masu Turaga ena yalodina. Mataka ni siga edaidai keimami sa cabora neimami vanua. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na veika keimami lako curuma e vakaidusidusi vei keimami. Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai, na veika kece sara sa caka, o ni vakatara, o ni vakatara me yaco ki na keimami maliwa. Turaga na Kalou, baleta me idusidusi vei keimami, keimami lesu vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na nodra bula turaga ni yavusa, na turaga ni mataqali. Soli tiko na vuku vei ira Turaga na veiliutaki, me ra veiliutaki tiko Turaga na Kalou ena dela ni vuku vakalomalagi kemuni sa veilumuti kina ki na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yasana 14, vinaka vakalevu na vanua o Viti, vinaka vakalevu na vuavuai Turaga na Kalou, na ika na matasawa Turaga, na ka e teivaki ena qele. Turaga, me vaka na nomuni vosa, ni keimami na kalougata keimami na curu yani, keimami na kalougata ni keimami curu mai ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece oqo. Keimami qai cavuta Turaga na vakavinavinaka, keitou ciqoma na masu ena vakabauta, keitou masu ena vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Aleluya. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, kemuni na Tamai Jisu Karisito na neitou iVakabula. Keitou vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai ni keitou rawa ni mai dabe na Kalou me keitou vakayagataki na nomuni veikacivi ena mataka ni siga nikua. Cabori ki vei kemuni na Kalou na neimami matanitu e Viti, na matanitu sa veiliutaki ena siga edaidai. Turaga, keitou cabora ki vei kemuni na nodra bula na peresitedi ni neimami vanua na Kalou, nona bula, keimami cabora tale ga na Kalou na nona matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na kaci ko ni kaciva ki na nona bula me liutaki keimami, keimami sa cabora tale ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na nona valenivolavola na Kalou, na vanua e vakatulewa kina me baleta neimami bula, sa cabori kece ki vei kemuni na Kalou. Cabori tale ga ki vei kemuni na nodra bula era dau advice-taki koya na Kalou ena mataka ni siga nikua. Sa cabori ki vei kemuni Turaga Jisu, me sa taka mai ki vei kemuni na Kalou na veivakasala na Kalou e dau yaco ki vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na nodra vakatulewa na Kalou, me sa vakatulewa sa mai vei kemuni, me keimami liutaki na Kalou ena kena iwalewale na Kalou ko ni vinakata ena mataka ni siga nidai. Sa cabori na Kalou na nona tu cake, na nona dabe sobu ena mataka ni siga nikua, na nona vakanananu ena mataka ni siga nidai, me sa mai vei kemuni ena veigauna taucoko na Kalou. O na Kalou, na nodra bula na Kalou me sa liutaki mai vei kemuni, me rawa ni keimami liutaki vakavinaka na Kalou ena mataka ni siga nikua. Cabori tale ga ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na Prime Minister ni neimami vanua, na nodra bula na Kalou na nodra matavuvale. Sa cabori ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami sa cabora na Kalou na nona valenivolavola ena mataka ni siga nikua, na nodra vakatulewa na Kalou. Turaga, na veika era, Turaga, osooso na Kalou ena levu na ka. Ia keimami sa cabora na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. O Turaga Jisu, me sa tiko ga ena qeteqete ni ligamuni ena veigauna taucoko sara na Kalou. Vinaka sara vakalevu na Kalou na nodra bula, na nodra vakatulewa. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra valenivolavola na Kalou, na veika e qaravi keimami kina na Kalou, keimami sa cabora ki vei kemuni. Turaga, me sa liutaki mai vei kemuni ena veisiga taucoko sara. Vinaka vakalevu na Kalou na vakasala na Kalou e dau yaco mai ki vei koya na Kalou ena veigauna. Keimami sa masu na Kalou, me ra tamata ceguvi na Kalou, me ra tamata liutaki mai vei kemuni na veivakasala era solia vua na nomuni tamata. Me yaco na Kalou ko Viti me liutaki ena kena iwalewale na Kalou ko ni na rokovi, ko ni na dokai kina na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra vuvale sa cabori tale ga ki vei kemuni. Me sa mo ni vakalougatataka Turaga ena mataka ni siga nidai. Ni sobuta tiko na nodra bula na nomuni veivakalougatataki ena mataka ni siga nikua. Keimami sega tale ga ni guilecava na Kalou na nodra bula na neimami cabinet ministers na Kalou. O ira na Kalou era liutaka tiko na veitabana ni matanitu. Turaga, ka ra veiliutaki tiko ena gauna oqo na Kalou. Sa cabori ki vei kemuni na ministry taucoko sara na Kalou ka veiliutaki tiko kina o ira na minisita oqo na Kalou. Turaga, e duidui na tabana ni matanitu era veiliutaki kina. E duidui na Kalou na itavi ko ni kacivi ira kina. Ia keimami sa cabora ga ki vei kemuni na Kalou. Turaga, na duidui oqo na Kalou, keimami kila na Kalou ni ko ni na rawa ni veisotavi. Ni kaya na nomuni vosa ni kemuni ko ni tiko na veiyasana kece ga. Vinaka sara vakalevu na Kalou na veiduidui ni itavi na Kalou era vakaitavitaki ira kina na Kalou. Turaga, na gauna drakidrakita keimami lako donuya tiko oqo, keimami vakavinavinaka ni kemuni duadua ga na Kalou keimami rai kina ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu na Kalou na nodra bula na permanent secretaries ni vei ministry taucoko sara. Vinaka vakalevu na nodra bula na Kalou na o ira na ivukevuke na Kalou. Vinaka vakalevu o ira na veitarataravi sobu mai na vei ministry taucoko sara na Kalou. Me yaco sara vei koya e dau tataviraki na Kalou, sa cabori ki vei kemuni na nomuni veivakalougatataki. Me na tara tiko na machinery taucoko sara ni neimami matanitu na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora ki vei kemuni na nodra bula tale ga na Kalou na assistant ministers na Kalou ena mataka ni siga nikua. Au sa masu na Kalou na veitavi era dau vakaitavitaki ira kina. O Turaga, mo ni sa vakalougatataka na itavi oqo na Kalou. Turaga, o Viti me na liutaki ena kena iwalewale ko ni vinakata ka ko ni na rokovi duadua ga kina na neimami Kalou. Vinaka sara vakalevu Turaga na nodra bula na neimami opposition members na Kalou ena loma ni palimedi. Sa cabori tale ga na nodra bula ki vei kemuni Turaga, na itavi era vakaitavitaki ira kina ena kena cicivaki vinaka tu na neimami matanitu na Kalou. Turaga, sa cabori ki vei kemuni na nodra bula, sa cabori ki vei kemuni na itavi ko ni vakaitavitaki ira kina. O Turaga Jisu, me ra sa liutaki mai vei kemuni. Ni solia tiko na yalo e duavata na Kalou, na yalo ni veilomani ena loma ni neimami palimedi na Kalou. Keimami na Kalou, me keimami na cicivaki, me keimami na liutaki ga mai vei kemuni na Kalou, me vaka ni ko ni sa iliuliu vinaka duadua ga ena ivakataotioti ni gauna keimami bula kina oqo na Kalou. Turaga, e cabori tale ga ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na Kalou na essential services taucoko sara e Viti na Kalou ena gauna oqo. Turaga, kemuni kila vakavinaka na Kalou na veika keimami lako curuma tiko. Keimami vakavinavinaka ni sa yaco tiko ga na nomuni lewa kei na neimami bula ena mataka ni siga nikua. Cabori ki vei kemuni na Kalou na mataivalu ni neimami vanua na Kalou ena mataka nikua. Mai vua na kena iliuliu na komada ni neimami mataivalu na Kalou, keimami sa cabora na nodra bula ki vei kemuni kei na veitabana taucoko sara sa cabori ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masu na Kalou, Turaga, me ra liutaki tiko na Kalou mai vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Cabori ki vei kemuni Turaga na tabana ni ovisa ena mataka nikua, na nodra bula na iliuliu ni ovisa na Kalou, na komisina ena mataka ni siga nidai. Sa cabori ki vei kemuni na nodra bula, sa cabori ki vei kemuni na nodra vakatulewa. O Turaga, me sa mai vei kemuni tiko ga na Kalou na veika era vakatulewataka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula na komisina ni corrections na Kalou ena mataka ni siga nidai. Tabana oqo na Kalou keimami sa cabora ki vei kemuni na itavi bibi na Kalou era qarava. Turaga, na mataka ni siga nidai, me sa ra tiko ga ena nomuni ruku ni vakatulewa ena veigauna taucoko sara neimami Kalou ena mataka nikua. Turaga, keimami masulaka ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na tabana ni bukabuka ena neimami vanua. Vinaka vakalevu nodra iliuliu na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na itavi bibi ko ni kacivi ira kina ena mataka ni siga nikua. Keimami sega tale ni guilecava na nodra bula na vuniwai na Kalou ni neimami vanua, na tabacakacaka ni bula ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu na itavi era qarava tiko, vei ira era veiqaravi e valenibula, vei ira na Kalou era veiqaravi tiko na fever clinics na Kalou, vei ira era lako tiko na contact tracing. Sa cabori kece na nodra bula ki vei kemuni, vaka tale ga kina na nodra bula na nasi ena mataka ni siga nikua. Sega ni itavi rawarawa na Kalou era kacivi kina, ia keimami sa vakavinavinaka nomuni veivakaukauwataki na Kalou sa rauti ira vinaka ena mataka ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na nodra bula vakayadudua ena mataka ni siga nikua. Kei ira vakayadudua na nomuni tamata na Kalou ko ni vakayagataki ira tiko na Kalou ena gauna oqo na Kalou, ena veiduidui ni itavi na Kalou me baleta neimami matanitu. E sa cabori ki vei kemuni na Kalou. Cabori tale vei kemuni na veiwekani neimami matanitu kei na veimatanitu tale eso na Kalou e vuravura. Turaga, na nodra mata era tu oqo e Viti. Sa cabori kece ki vei kemuni na Kalou na veiwekani oqo na Kalou. Turaga, me veiwekani e vakalou na Kalou, na veiwekani me na kauta mai na vinaka kei na neimami matanitu. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou. Kei Turaga, keimami vakadeitaka tiko ga ni rauti Viti vinaka ga na Kalou me keimami vakalou tiko vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keimami vakavinavinaka, keimami cuva tiko ka masu ena yacamuni ga Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Keimami nanuma ki vei kemuni na nomuni lotu na neimami Kalou. Sa bula, sa koto i Viti nidai. Sa cabori ki vei kemuni na veitabana ni were duidui eso, tabana levu vaka tale ga kina na Penitiko. Cabori vei kemuni na qase levu ni Wesele, na ivukivuki ni qase levu, vunivola levu, vukivuki ni vunivola levu. O ratou na veikomiti, na kena veiliuliu, na kena lewena. O Tamaqu, sa masu caka, cabori tale ga vei kemuni na nodra bula na veitalatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na kena ivakatawa, nodra bula dauvunau, siga dina, siga tuberi, nodra bula na veimata isoqosoqo eso era lewena tiko na kena veivavakoso. Sa cabori tale vei kemuni na Anglican, vaka tale ga kina na Kavitu, cabori tale vei kemuni na Katolika kei na kena veiliutaki, na kena veitarataravi sobu, kei na kena lewe ni vavakoso, ekelesia ena mataka ni siga nidai. Au cabori vei kemuni Turaga na Penitiko Turaga, na veitacini Turaga, Reverend Moca Kau mai Kalivari, na AOG Turaga, kei na kena veitabana duidui sara e Viti lomani nidai. Cabori vei kemuni Turaga na Kalou na CMFI Turaga na Kalou, Reverend Kurulo, kei ratou na kena vakailesilesi, nodra bula italatala qase, na italatala, na veitabana, na veivalelotu lalai sa duri e Viti, veiyasai vuravura tale ga na mataka oqo. Sa cabori vei kemuni Turaga vaka tale ga kina na All Nation, Reverend Ratabacaca Turaga na Kalou, kei na kena veivuke ena vuku ni vakailesilesi, na liga ni veiqaravi, nodra bula na lewe ni lotu, na vavakoso ena mataka nikua. Sa cabori tale ga vei kemuni Turaga na vo ni veiPenitiko tale eso Turaga na Kalou, na Salvation Army Turaga na Kalou, o Turaga na Kalou ni Evangelical Turaga na Kalou, kei na kena vo tale au sega ni nanuma rawa e matamuni na mataka nikua. Sega tale ni guilecava na New Methodist Christian Fellowship Turaga, na kena veiliutaki Turaga. O Tamaqu, kei na kena veitarataravi sobu Turaga na Kalou, na zone, na region, worship center, preaching point, cell group. Nodra bula kece ira na italatala qase, radini, talatala, na nau, na qase, nodra bula na cauravou kei na goneyalewa, vaka tale kina matawilivola. Au sa cabori ki vei kemuni vakatautauvata kece ena mataka oqo. Tamaqu, na nomuni lotu e nomuni ga. Kemuni na kena iliuliu, kemuni vakatara, kemuni vakaduria, kemuni lumuta Turaga na Kalou me dina, rarama, Turaga na Kalou, ka vaka tale kina me masima tuituina ena vuravura butobuto, vuravura ni leqa keimami sa bula kina. Au sa cabora ki vei kemuni Jiova na mataka vinaka nidai. Ni kemuni Turaga na Kalou ni kila na ka vuni, ni kila na ka lo. O kemuni Turaga na Kalou na vakatikora tale na yalomuni Turaga. Me vaka e kaya nomuni qase ko Aisea, na loma katakata i Jiova, o koya na vakavuna na toso, ena biliga na toso, ena liutaka na toso, ena vakama Turaga na Kalou na vanua ni veiqaravi eso. Me keimami yadrayadravaki ka na bula tiko ga ni qaqarauni. Me keimami na maroroya tiko ga na nomuni savasava Turaga, ka vakauasivi sara na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu Turaga. Me vida na vanua ka curuma yani Turaga na Kalou, ka vakalotutaka na vanua, ka vakabulabulataka na veiwekani kei kemuni Turaga. Ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga, kevaka keimami sega ni qaqarauni, na yalo ni vucesa, na yalo ni tauvimate vakayalo Turaga na Kalou, na yalo ni moce, na yalo ni tu vakadua, na yalo oqo sa na vodoki keimami ka sa na mai vakawelea tu na bula ni veiwekani kei kemuni. Au masu na noqu Kalou, ke sega ni yadravaka Turaga na Kalou, sega ni tara na koro ko Jiova, o sa oca wale ko ira na dau tara vale. Ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, o Turaga na Kalou, sa yadra wale ko koya na ivakatawa na mataka nikua. A cava na kena yaga ke o sou na mataka, o kania na madrai ni oca, ia na Kalou sa dau solia ga na vakacegu vei koya sa lomana ena mataka nikua. Tamaqu, au sa masu, ke dua na gauna ni yadravaki, ke dua na gauna, o Turaga na Kalou, ni tulituliraki, ke dua na gauna Turaga na Kalou, o Turaga, ni uturaki vata tiko na buka waqa vakayalo Turaga na Kalou, na bula ni wawa, na bula ni vakavakatawa, na bula ni nanamaki Turaga. O Turaga, ni keimami tiko ga na nomuni serau, au sa masu na noqu Kalou, o ira na nomuni lumuti, ira na nomuni tamata, o ni kacivi ira Turaga, era sega ni talatala era ena vuku ni soqosoqo lotu era kacivi kina Turaga. Era sa italatala ni Karisito, era sa italatala ni Kalou levu na Yalo Tabu, ka ra lesi ga me veiqaravi na tabana ni were duidui ko ni sa kacivi keimami kina, vukei keimami vata Turaga na Kalou. Me dua vata ga na rai, dua vata ga na toso, dua vata ga na vakabauta, dua vata ga na Turaga, dua vata ga na taba ni were Turaga na Kalou, keimami sa veiqaravi kina. Ni o kemuni ga na kena ivakatawa, na iliuliu ni lotu. Ena mataka vinaka oqo. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni. O talaraki na yalo duidui eso, basuraki na bai. O Turaga na Kalou, viri na kawakawa ni veilomani Turaga. Me keimami oneva vata na lawa Turaga. Ni vakalesui na yalo, me lala ko yali ka tawa na bula tawamudu. Masu na noqu Kalou, cukiraka na mate ni yalo Turaga na Kalou. Cavu ivovotaka Turaga na Kalou, na yalo kaukauwa. Yalo ivakadonui koya vaka tiko koya. Na yalo Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, nanumi koya Turaga. Na yalo Turaga ni viavia levu Turaga, ka nanuma ni sa dua na ka Tamaqu, au sa masu. Vakasuluvi keimami na isulu ni yalo malua, na isulu ni lokobi Turaga. Yalo dasila, na yalo kavoro Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, sa vatavata vinaka mo ni dau vakacoka kina na Kalou levu mai lomalagi. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, ni qai vukei keimami Turaga. Me keimami sa cina cacaudre ka masima tuituina. Ena vanua cava ga ko ni sa kacivi keimami kina. Koro lelevu, taudaku ni koro lelevu Turaga. O ko Viti kei vuravura sa curuma e dua na veilatai ni bula, veilatai ni sala Turaga na Kalou, na nuiqawaqawa, na veilecayaki Turaga. Sa viviraki na vaqarai ni wali leqa. E sega tale e dua, ko i kemuni duadua ga. Ia Turaga, o kemuni na sega ni lutu bulabula mai lomalagi. O kemuni na vagataka e dua na vessel, ni na vagataka e dua na waqawaqa, e dua na bilo talei, bilo savasava. O Turaga na Kalou, me irairai ni Kalou levu keimami sa qarava, keimami sa vakabauta. O me inuinui vei ira era vaqara na bula ni vakataotioti ni gauna oqo. Veivuke Turaga na Kalou. Me keimami biuta tani neimami duidui. Me keimami tokara vata Turaga na Kalou na isala. O ni veiqaravi sa mai vei kemuni Turaga. Me keimami cavuikalawa na doudou. Bula na qaqa ka vakauasivi. Veiqaravi sara tu ga na dela ni yalo lokomi, yalo malua, yalo malumalumu. Me ra sotavi na leqa. Vakadresitaki na mavoa. O sikovi na yada kei na malumalumu. O ira na yali me ra vakaleleci mai na loma ni bai. O Turaga na itavi levu ko ni sa kacivi keimami kina. Ena mataka ni siga edaidai. Oqo na neimami masu sa cabo vata na vakanuinui kei na vakabauta. Ni na vukei keimami, dolava na pulou ni matai keimami vakayalo. Me keimami raica rawa na itavi levu sa tu Turaga. Ke sa sega ni rawata na matanitu, sega ni rawata na vanua. Na nomuni lotu sa koto kina na inuinui. Ena mataka vinaka oqo na neimami masu. Vakavinavinakataki na yacamuni. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakavinavinaka tiko vakadua tale vei kemuni na qai sema tiko mai na mataka vinaka oqo. Tou sa vakanuinui tiko yani ena vuku ni da na vakila tiko na veivakarautaki ni Turaga. Ena vuku ni veimasulaki, na laveti tiko ga kina o koya kei na nona kaukauwa, nona iserau. Ena mataka ni siga edaidai. Karua tiko ni wasewase ni veimasulaki vei keda. Tala Qase Ron, na vuku ni kisi ni COVID-19. Sa mai vo tiko ga vei kedatou e tolu na kisi e positive tiko. Na kena sa qai me negative. Sega wale ga koya me kua ni dua e vakaleqai ena vuku ni kisi ni tauvimate oqo. Vakatalega kina me kua ni dua tale ga na kisi vou tale me basika. Tou na kerea tiko na veiubiraki ni dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me na veisotavi tiko ga ka vakayacora tiko ga na ka ga e rawa ni cakava na Kalou e Viti kei vuravura edaidai. Ya na kena imatai. Karua ni ulutaga, Tala Qase Colati, na nodra bula na veiqaravi ira na frontliners. Siga kei na bogi, oca wawale, sa da na laiva tiko ga vua na Kalou. O iratou na tabana ni liga ni lawa, vakatalega kina na veiqaravi tabana ni bula, vuniwai vata kei na nasi, kei ira na kena veiqaravi vaka kina. Tiko talega na vuku talega ni sa vakilai na leqa na dredre. Ena vuku ni sa lako mai na biu cakacaka, musu na aua ni cakacaka, musu na siga ni cakacaka. Leqa vakailavo, leqa talega na kakana, ira na vakaleqai na Tropical Cyclone Harold. Caka tiko na kena vakacoko na gauna oqo, masulaki tale tu ga na bula ena mataka ni siga edaidai. Au na qai mai tinia tiko na kena masulaki na bula vakailavo ni noda matanitu ena mataka vinaka oqo. Tala Qase Ron. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Masulaki tiko Turaga na Kalou na mate na COVID-19 ena neimami dela ni vanua. Mataka ni siga edaidai keimami sa masulaka Turaga ka vakatusa na nomuni vosa. Turaga kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Nomuni vosa e kaya Turaga na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Keimami vakavinavinakataka Turaga na Kalou. Tolu tiko na kisi se vo tiko Turaga. Keimami sa decree and declare taka tiko Turaga na mataka nikua. Na bula e tiko vei kemuni Turaga. Kemuni sa mate na delana o Kalivari. Turaga, nomuni dra Turaga na kauta mai vei keimami na bula. Ena mataka ni siga edaidai keimami vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki vei iratou na tolu na kisi sa vo toka oqo Turaga. E nomuni na viciko, na lewe, nomuni Turaga na yago ya Turaga. Kemuni bulia, kemuni vakatabuya me nomuni vale. Ena mataka ni siga edaidai keimami sa vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu ni qai vakasavasavataka na dra Turaga. Vakasavasavataka na gacagaca e loma Turaga na Kalou ni veivakabulai kei na nodratou bula na le tolu Turaga se vo tiko. Ena mataka ni siga edaidai masulaki tale ga Turaga. Sa na mudu vakadua Turaga na kena tete na mate oqo ena vanua oqo Viti Turaga na mataka ni siga edaidai. Turaga kemuni raica na veika e sega ni raica na tamata. Sega ni raica Turaga na scan, sega ni raica Turaga na Kalou na veika e bulia na tamata Turaga. Kemuni raica, kemuni raica Turaga na toso ni mate oqo Turaga. Keimami sa cabora Turaga na neimami vanua me sa boroi na nomuni dra. Vakatabui Turaga na Kalou ena nomuni dra savasava ena mataka ni siga edaidai. Kemuni lewa mai lomalagi ena yaco i vuravura Turaga na lomamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni sa na mudu vakadua na kena tete na mate oqo ena neimami vanua ena yaca i Jisu. Baleta keimami sega ni vakararavi ki na ka e tu vei keimami se na tamata, keimami vakararavi na yacamuni, na yaca na tekiduru kina na veiduru kece ga, ena vakatusa na veiyame kece ga ena mataka ni siga edaidai. Na bula e tiko ga vei kemuni Turaga. Keimami vakatusa Turaga ena mataka ni siga edaidai ni na oti vakadua na kena tete na mate oqo Turaga. Sa mai veivakarusai vakalevu na veiyasai vuravura. Ia Turaga na Kalou sa mudu eke, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni na sega ni dua tale ga e mate se vakaleqai ena mate oqo Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula Turaga na Kalou na vuniwai Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula ni veiqaravi Turaga mataka ni siga edaidai. Nodra qaravi tiko na patient Turaga, era se tauvi ira tiko na mate oqo Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou ni na qai, kemuni na vakayagataka ga na nodra bula Turaga me vakaoti kina na lomamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, boroi na neimami vanua ena nomuni dra. Boroi Turaga na veitauni, na veitikotiko Turaga. Boroi Turaga na Kalou na airport Turaga, na veivanua kece era lako mai kina na tamata me ra curu mai Viti. Turaga keimami sa masulaka vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni agilosi tauri seleiwau era na yadrava na vanua oqo, era na tu na veiyasana kece ga Turaga, me ra maroroi tu kina na neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Kemuni sa cakava oti, kemuni na cakava tale ena ka ni veivakabulai. Baleta keimami vakabauti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Oqo na neimami qaqa ni masu, keimami masu ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca tani, yaca ni bula, yaca ni qaqa, yaca uasivita na veiyaca kece ga, yacamuni Jisu na iVakabula. Aleluya, emeni, emeni. Keimami cabora vei kemuni na Kalou na nodra bula era cakacaka tiko oqo na frontliners na Kalou, ena kena sagai me taqomaki na neimami vanua ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na vuniwai era veiliutaki tiko, na nodra bula nasi. Cabora ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na sotia ena mataka ni siga nikua. Cabora tale ga na nodra bula na draiva na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na veitimi taucoko sara na Kalou era lako tiko na Kalou ena gauna oqo na kena sagai na Kalou me taqomaki na neimami vanua. Vei ira na timi era lako tiko na contact tracing na Kalou, na timi era cakacaka ena fever clinics na Kalou, sa cabori ki vei kemuni. Vei ira na Kalou era cakacaka tiko ga na vei clinics na Kalou, o ira Turaga era tiko ga na veivalenibula, e sa cabori ki vei kemuni na nodra bula vakayadudua sara ena mataka ni siga nikua. Turaga, na virus oqo na Kalou e levu na ka keimami rawa ni taqomaki keimami kina na Kalou. Ia na neimami taqotaqomaki vinaka ga ko i kemuni ena mataka ni siga nikua. Ni kemuni na Kalou ko ni dikeva tu na neimami ivi kei na uto ni tamata ena veigauna taucoko sara. Turaga, na mataka ni siga edaidai, keitou sa masuta na Kalou, na ligamuni e sa dau dina ena mataka ni siga edaidai me maroroya na nodra bula vakayadudua sara. Turaga, na tamata era vakayagataki tiko ena gauna oqo na Kalou, ena ra frontliners tiko ena mataka ni siga edaidai, na kena sagai me taqomaki na neimami matanitu, na neimami vanua ena siga edaidai. Vinaka sara vakalevu na nodra bula, vinaka vakalevu na nodra matavuvale, vinaka vakalevu na veitimi taucoko sara na Kalou. O ira na Kalou era cakacaka tiko mai na vualiku na Kalou, o ira cakacaka tiko mai na yasayasa vaka-Ra, vaka tale ga kina na timi era tiko na yasana oqo ena i Suva na Kalou, keimami sa cabora na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni. Turaga Jisu, ena mataka ni siga nikua, sa cabora na nodra bula na Kalou me ra sa maroroi, me ra totaki ka taqomaki mai vei kemuni ena mataka nikua. Keitou nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na nasi na Kalou era tiko na Kalou ena quarantine ena gauna oqo. Cabori na nodra bula ki vei kemuni. O ira era veiqaravi tiko e Navua, na vanua e tiko kina na Kalou na kisi na Kalou e Viti. Sa cabori na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, keitou sa ubia na Kalou na tikotiko ni valenibula oqo ena nomuni dra ena bogi nikua. Turaga, sa ubi na Kalou ena mataka nikua. Turaga, me yaco tiko kina na nomuni veivakabulai. Turaga, me ra na vakila ena mataka ni siga nikua na nomuni veivakabulai ni na yacovi ira yani ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu Turaga na nodra bula, vinaka vakalevu tale ga na nodra matavuvale ena mataka nikua. Keimami nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na ovisa ni neimami vanua ena kena maroroi tiko na neimami veitolo ni sala ena gauna ni curfew ena mataka nikua. Turaga, keimami sa cabora na Kalou na nodra bula na vula ni vosota na Kalou. Turaga, na batabata ni bogi era dau duri kina na Kalou. So na gauna na Kalou era tauvi uca tu ena mataka ni siga ena bogi nikua na Kalou. Sa cabora na nodra bula ki vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Mo ni sa veisotavi na Kalou, ni solia tiko vei ira na yalo ni vosota na Kalou, na yalo Turaga ni qaravi itavi na Kalou, ni vakasinaitaki na nodra bula Turaga ena mataka nikua. Turaga, ni solia tale ga vei ira na lewe ni vanua na yalo na Kalou ni talairawarawa ki na veivakatulewa e sa biu tiko yani na Kalou. Vinaka sara vakalevu na mataka ni siga nidai. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga ki vei kemuni. Turaga, e nanumi tale ga ki vei kemuni na nodra bula na neimami itokani, ko era tauvi ira, tarai ira na Kalou na cagilaba, na na TC Herald na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, na veivakacokotaki sa caka tiko ga oqo na Kalou. Turaga, e levu na vale sa tuvaki ca tu ga na Kalou. E levu na iteitei na Kalou e sa tuvaki ca tu ena mataka nikua. Turaga, keimami vakavinavinakataka na Kalou na sasaga ni matanitu me ra sagai me ra yacovi yani, me ra vukei ena mataka ni siga nidai. Ia Turaga, keimami sa masuti lomalagi ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami vakavinavinaka ni kaya na nomuni vosa, kemuni na Kalou ko ni vakasaravi keimami tu ena veivanua keimami tu kina. Vinaka vakalevu sara Turaga ena mataka ni siga nidai, ni ko ni na sotava na veivuvale vakayadudua sara na Kalou. So beka e sasaga tiko me tara cake tale na nodra bula. Keitou sa cabora na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Sa cabori ki vei kemuni na Kalou na veivuvale vakayadudua i Kadavu na Kalou ena mataka ni siga nikua. Na vanua a tarai ira kina na cagi oqo na Kalou. Turaga, cabori ki vei kemuni na Yatu Lau. Cabori ki vei kemuni na Kalou SS Vakara. Na vanua Turaga e vakacaca kina na Kalou na cagi oqo na Kalou, sa neitou masu na mataka nikua mo ni na veisotavi ena mataka ni siga nidai. Ena sala duidui na Kalou ni veivakacokotaki e yaco tiko yani oqo ki vei ira na Kalou. Turaga, me qai salavata tu kina na nomuni veivakacegui ena mataka ni siga nikua. Turaga, cabori tale ga ki vei kemuni na Kalou na nodra bula era sa vakacegui mai na duidui ni cakacaka na Kalou. Turaga, tarai ira tiko na gauna oqo na dredre vakailavo na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na nodra matavuvale ena mataka ni siga nikua. Turaga, me takoso ko lomalagi na Kalou, me veivakarautaki ko lomalagi ena mataka ni siga nidai. Turaga, me ra kila na Kalou na nomuni tamata ni dua tale na inuinui vinaka ko i kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora na nodra bula vakayadudua, na veivuvale vakayadudua Turaga. Turaga, ni vakatawa na veikovate sa lala ena mataka ni siga nikua, na taga e lala na Kalou. Turaga, ni vagolea na yalodra na Kalou ki vei kemuni, me ra kila na Kalou ni sa inuinui vinaka duadua ga ko i kemuni ena gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni na veisotavi. Vinaka vakalevu sara na mataka nikua, mo ni na rokovi tiko ga. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Keitou cabora vei kemuni Turaga na bula vakailavo ni matanitu o Viti ena gauna lekaleka lako curumi tiko oqo. Keimami sa rai ga yani ki vei kemuni, o i kemuni na icavacava ni lewa, o kemuni lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga, oqo na ka kece o ni cakava tu, na qaqalo ka ni ligamuni Turaga. Sega ni dua na ka e caka me tiko na taudaku ni nomuni vakatulewa. Tamaqu, vinaka vakalevu ena mataka vinaka oqo ni o kemuni raica tu, kemuni kila Turaga na ka kece o ni vakatosoya wavoki tu. Turaga, sa gaunisala ga o ni via vosa tiko kina ki vei keimami Turaga. Ena draki ni bula keimami lako curuma Turaga, baleta e nomuni na siliva, e nomuni na koula. Keimami sa cabora ki vei kemuni na mataka vinaka oqo. O na kena sagai me vakacokotaki, na kena sagai me tuva na ituvatuva Turaga, me vakalesui tale mai Turaga na Kalou na kena cici vinaka tale Turaga na Kalou na bula vakailavo ni matanitu o Viti. Au sa masulaka cabora ki vei kemuni na tu beka Turaga na Kalou na tuvatuva eso Turaga e tuvai tu Turaga na Kalou me na vakarau vakatakilai Turaga na budget beka na vula o Julai, se na nodra na veika tale eso na vanua ena vaqarai kina Turaga na Kalou, so na ka me mai toso kina na veiqaravi ni matanitu Turaga. Vaka tale beka ga kina na veivuke mai vanua tani Turaga, vakailavo se lako mai Turaga na Kalou, vakaveivuke na ka ni loloma Turaga. Au sa masu na noqu Kalou, na ka kece oqo Turaga e koto ga ena qeteqete ni ligamuni Turaga. Keitou tagici kemuni Turaga, o ni qai takoso, o ni qai viria na kena bai, o ni qai tuvata vakamatau, solia vata na vuku na yalomatua, na kila ka sa mai vei kemuni Turaga, me rawa ni biu vakamatau dua kena imoimoi Turaga na Kalou, me vakalomavinakati ga kina ko i kemuni Turaga. Na gaunisala tale ga o ni vakamuria mo ni vosa kina ki vei keimami Tamaqu, au sa masu o Turaga na Kalou, baleta na vuku na vakaicavacava, na kila ka ena cavakoso, na itutu, na vola koroi, na koroi ni vuku, na ka kece oqo Turaga, o ena cavakoso ga mai Tamaqu. Keimami sa vakanuinui tiko vei kemuni Turaga ni tuvai keimami vou tale Turaga ena vuku ni veika me na qaravi. Keimami yalomatuataka so na ka lalai dau takoso, o Turaga na Kalou, na resource lalai tu vei keimami Turaga. Au masu na noqu Kalou ni kemuni na veivuke Turaga. Vakavurea tale Turaga na sasalu kei na ika, o mai waitui, mai na bai ni takali yani ki tuba Turaga na Kalou, na kena na veicakau Turaga na Kalou, na kena na veivanua kece sara Turaga na Kalou. Tamaqu, au sa masulaka ena mataka talei ni siga nidai, na dela ni vanua Turaga, na vuata ni vanua Turaga na Kalou, na vua ni qele Turaga, na kauvuata eso kei na veika e rawa mai kina Turaga. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni veivuke Turaga, kina sagai me vakabulabulataki lesu tale Turaga na Kalou na economy vakalou ga ko ni e rawa ni veivuke kina na neimami Kalou Tamaqu. Au sa masu Turaga ni qai veivuke Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Solia vei keimami Turaga na Kalou na vuku, na yalomatua Turaga na Kalou, me keimami na qarava kina vakavinaka na veibisinisi sa tauyavu Turaga. So sa mai cegu, so sa mai vakaleqai Turaga ena vuku ni veika toso na veisiga Tamaqu. Au sa masu na noqu Kalou, sega ni cavacava ni lakolako ya. Me ra rai vei kemuni, me ra kila ni bula e tiko e dua na Kalou. O kemuni tekivuna, o kemuni na vakacavara. O kemuni tara ni raica na ka e veiganiti vata kei na toso ni bula ena ivakataotioti ni gauna oqo. Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni Turaga. Vagolea na mata ni yalo me rai ki vei kemuni Turaga. Na ulunivanua sa taka mai kina na ivukevuke kece ga. Tamaqu, me ra kila ni bula tiko e dua na Kalou, Tamaqu. Masulaka tale na bula ni basulawa. E basika na gauna dredre vaqo, na gauna ni toqetoqe ni bula. Ni sa vaqarai na bula Turaga. Sa sega ni veisotavi na ka e rawa mai. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou Turaga. Na yalo ni basulawa, na yalo Turaga na Kalou ni vakaveitalia. Na yalo ni tusaqata, na lawa tu, na lawa levu, ni matanitu ko ni sa kacivi keimami kina. Au tusaqata, au cavuraka, au talaraka. Au vakatikitikitaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sereka na ilumu Turaga na Kalou ni vuku, ni yalomatua Turaga na Kalou, kei na bula ni veilomani, kei na bula Turaga na Kalou. O Turaga ni veirairaici Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, kei na bula ni veikauwaitaki. Ena cava lailai tiko Turaga, ni keimami veidovi, ni keimami veinanumi, ni keimami veikauwaitaki, sa dua na ka levu. E dua na ka o ni bless-taka na neimami Kalou, baleta o ni kaya tiko nomuni vosa, where there is unity, God commands blessings. Vinaka vakalevu na neimami Kalou Turaga, keimami na raica na vatuka, keimami na raica na vua ni vakanuinui ki vei kemuni mai na vakararavi ki vuravura. Baleta o kemuni ga o ni vakatara na ka kece ga oqo Turaga. Ni qai veivuke Turaga. Soli tiko na yalo ni vakacegu Turaga. Na sautu, na saunilagi, katuba tadola, na vakayaco ka ni veivakarautaki kina. Ena yasana e 14, na matanitu e tolu, na matanitu, na koro lelevu, taudaku ni koro lelevu. O na bisinisi kei ira na sega ni vakabisinisi Turaga. Masu na noqu Kalou Turaga. O kemuni ga o ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Sa vakavinavinakataki ga na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Kidavaki tale vakadua na nomuni bula na wekai keitou, o ni sema tiko mai ena mataka oqo. Vakabauta ni sa vakavakarau tiko ena vuku ni kena masulaki tiko na nomuni ulutaga, o ni na vakarau qiritaka tiko mai na talevoni dabe, 3275136, e 3275136. Ke sega ni qai text mai na 9072117, 9072117. Na wekaqu, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata. So tale beka ga na, ke o sega ni rawa ni text mai, o sarasara tiko mai. So na ulutaga keitou na cavuta tiko ni ke, na tautauvata sara ga na ka iko lako curuma. Ciqoma sara me nomu, ciqoma sara me nomu na veivakabulai levu ni Kalou. Baleta ni o Kalou, o koya e kila na ka kece ga, na iwali tale ni leqa ena mataka nikua. Tale ga se Ron. Dua na text sa wawa toka qo vei kedatou. Dua na wawa vakasucu tiko, e matai ni luvequ. Kerea veimasulaki ena vuku ni meu kakua ni vakila na mosi, se pain free delivery, ka me vagalalataki na vosa ni cudru kei na vosa minimini. Ya kena matai. Kena ikarua, noqu cauravou o Vili, e sa curu tale ena British Army. Kerea veimasulaki me veivakarautaki ka veimaroroi na Kalou. Tale ga se Ron. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka Turaga na gagadre ni masu e ciqomi tiko ena mataka ni siga edaidai. Turaga, nomuni na icavacava ni lewa kece ga ena dela ni vuravura oqo. Keimami vakavinavinakataka na bula ni marama ya Turaga na Kalou, wawa vakasucu tiko Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou, keimami sa sega ni cudruvi ni keimami sa nomuni Turaga. Au sa tagutuva laivi Turaga na vei curses kece ga Turaga e vakatatao ni nona deliver Turaga na Kalou, normal delivery Turaga na marama oqo. Turaga na Kalou, sa sega ni neimami na rarawa, sa neimami na marau. Turaga, na mataka ni siga edaidai ni keimami sa vakabauti kemuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nona bula. Au sa decree-taka na Kalou ena yaca i Jisu na normal delivery Turaga. Vinaka vakalevu dua na gone bulabula Turaga, na ciqoma Turaga. Turaga na Kalou, me na matadredredre kina Turaga na mataka ni siga edaidai. Baleta ni kemuni Turaga na Kalou ni na sauma na nona masu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, tagutuvi laivi kece ga Turaga na veicakacaka ni butobuto kece ga Turaga ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu, keitou ciqoma na vakabauta ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na cauravou Turaga sa ciqomi ena vuku ni cakacaka na British Army Turaga. Na katuba kece ga kemuni dolava Turaga, na veika vinaka kece ga yaco na neimami bula e vu mai vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka na vuku Turaga, na yalomatua, ukucavutaka kina na nona bula Turaga. Kemuni position-taki koya, sega ni cakacaka wale ga, ia kemuni biuti koya na vanua ya ena nomuni inaki vuni cecere cake mai na nona cakacaka. Ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka Turaga na nona bula, ukucavutaki koya na vuku, na yalomatua, vakataudeitaka na ka se vo Turaga na Kalou, me na lako curuma Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Na katuba kemuni dolava, e sega ni dua na tamata e rawa ni sogota. Baleta nomuni tiko ga na lewa ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka, keitou ciqoma Turaga, vinaka vakalevu na vakacegu. Ni na lutuma tale ga na bula ni vuvale Turaga, ni kemuni sa veivakarautaki ena mataka ni siga edaidai. Qo na neitou qaqa ni masu, keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Tale ga se Biu, dua tale na text e toqo na mataka qo. Na veilewai nei Jo mai Nadi. Jo e veilewai tiko na mataveilewai mai Nadi. Kerea toka na veimasulaki. Kena ikarua, neitou vale sa qai tu me tara vakaoti. E vaka e tiko na vakatatao, e. E rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya mataka qo. Aleluya. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka tiko vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keitou nanuma vakalevu tiko na nomuni cauravou, vakarau me veilewai tiko na Kalou mai Nadi ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa cabora ki vei kemuni na nona bula, Turaga, keitou sa masu na mataka ni siga edaidai, keitou kerea tale ga na nomuni veivosoti na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, sa cabori ki vei kemuni na veilewai oqo na Kalou ena mataka nikua. Turaga, keitou sa cabora ki vei kemuni na tamata na Kalou ena vakatulewataka na veilewai oqo. Me vaka ga na nomuni vosa, e nomuni na yalo ni qase, nomuni tale ga na yalo ni gone ena mataka ni siga edaidai. Turaga, au sa cabora ki vei kemuni na nomuni vakatulewa na Kalou ena mataka ni siga nikua na Kalou, ena yaco ga na Kalou. Vinaka sara vakalevu na Kalou na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu na vakatulewa na Kalou me na vagalalataki kina na nomuni cauravou oqo ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu me na kila na Kalou na cauravou oqo na Kalou ni ko ni bula ena mataka ni siga edaidai, sa nomuni tiko ga na vakatulewa ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni ko ni na sotavi koya ena mataka nikua. Vinaka tale vakalevu na nona matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Cabori ki vei kemuni na Kalou na mataka nikua na vuvale e tara vale tiko ena mataka nikua. Levu beka na drekidrekita na Kalou, levu na dredre eratou sotava tiko ena mataka ni siga nikua. Dredre beka vakailavo na Kalou, dredre beka na Kalou na kena kau na iyaya ni tara vale, se cava tale na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa mai cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua na Kalou, mo ni na veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Ni dolava na katuba e tasogo ena mataka nikua, ena yaca i Jisu na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vakacegu na Kalou ena nodratou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodratou vale ni na rawa na Kalou, ena yaca i Jisu ena mataka nikua. E sa tagutuvi na Kalou na veivosa muri na Kalou, na vosa e vakatatao tiko na Kalou, ena yaca i Jisu. Keitou sa tagutuva ena mataka nikua. O Turaga, mo ni na rokovi ka dokai ga kina na Kalou. Keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Jisu. Turaga, se rua, dua tale na text e toka qo na mataka nikua. Dua na wekadatou mai Rakiraki, o Eremasi. E tolu tiko na nona kisi ena vakarau tiko me veilewai, kerea tiko na masulaki. Kena ikarua o Mereoni, e mild stroke, e tiko mai Cunningham stage 1. Kerea tale tiko na masulaki. Kena ikatolu, tou tara mada ga dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula. Io. Mai. Ai, dou bula vinaka na talatala qase. Ni bula, ni bula mai Labasa. Dou na rogo, dou na domo, dou kila tiko na. Naka. Dou domo ni dua na matua. E vinaka, au a kerea tiko yani vei kemudou na vula vica sa oti. Na vula check vale ni bula na noa sa mani tukuni mai ni sa vinaka e rua. A vinaka na dra na suka na dra. A vinaka na malumu sobu na uro ina dra. A qai vo tiko ga ko na tamata viavia levu ga na duruqu vata ni biqu sega ni mawi. Emeni. Kei na tubu ni dra sa tiko ga i cake, se bera tiko ga ni lutu sobu, sa kece na nomudou veivuke. Veimasulaki, au vakavinavinaka ni sa yali e rua na leqa yaco vei au tiko. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakabauta na wekaqu, Talaqase Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai, masulaka na bula Turaga, ni Turaga, qiri tiko mai Labasa Turaga. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa e kaya Turaga, o ira torova na Kalou me ra vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Turaga, dua na vakasaqaqara e dabe kina na mataka nikua Turaga, e taura cake na talevoni me qiri mai, ni vakabauta ni kemuni sa bula Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai kemuni sa cakava oti Turaga. Kemuni na qai vakatomana ka vakaotia Turaga na veivakabulai kei na nona bula Turaga, na dibina, na duruna, Turaga, na veivanua kece se vo me mosi. Au sa vakarota, o iko na yalo ni mosi, biuta na yago ena mataka ni siga edaidai. Qori na vale tabu ni Kalou, sa tiko kina na ilumu ni Kalou. Nona dra Turaga na Kalou me derei kina na nona bula ena mataka ni siga edaidai, me na kune kina na bula Turaga, mai na bukubuku ni yavana kei na bure delana ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakatusa na bula, keitou sa vosataka na bula Turaga, keitou sa ciqoma tale ga na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na text e ciqomi tiko mai Rakiraki, na bula nei Eremasi, tolu tiko na kisi Turaga na mataiveilewai Turaga. Keitou sa cabora Turaga na Kalou na nuiqawaqawa, lako curuma tiko na nona vakasama, nona vakanananu Turaga. Na gauna sa sega kina na katuba, kemuni na katuba Turaga. Kemuni na Kalou dau veivakarautaki Turaga. Na vanua sa tavutu, tao kina na tamata, kemuni rawa ni tekivu kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, au sa cabora me vakararavi vei kemuni. Kakua tale ni qai vakararavi vua na tamata, me vakararavi vei kemuni duadua. Ni kemuni na vakarautaka dua na katuba ni veivakarautaki ena nona bula ena mataka ni siga edaidai. Kemuni lewa Turaga na Turaga ni lewa, kemuni lewa na court ni vuravura oqo. Kemuni lewa na ka kece. kece ga keimami vakararavi vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Ni qai favour-taka na nona bula, Turaga na Kalou, ni qai solia vei koya na yalodei, na lomadei, kakua ni nuiqawaqawa, sega ni cavacava ni bula oqo. Turaga na Kalou, kemuni sa tu ravita tu na nona bula ena veisiga kece ga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni Mereoni Cunningham, Turaga na Kalou, lako curumi tiko na bula ni mild stroke. Au sa masulaka, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, weni kemuni kuita, kemuni sa vakabulai kina. O sa voli oti na bula oqori ena savasava kei na dina. Turaga, na mataka ni siga edaidai, ni na bula, Turaga na Kalou, mai na mate kece ga ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sa masulaka na vakabauta e dabe tiko kina na mataka ni siga edaidai. Sa na tekivu me kemuni na cakacaka kina, mo ni na vakaotia na veivakabulai kei na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Turaga. Duri o Lasarusa ni sa oti e tolu na bogi, Turaga. Duri cake na wamalai na lokiloki. Era volai me ra vakatakilakilataka ni kemuni Kalou bula ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma na vakabauta, Turaga na Kalou, ni na biubiu na mild stroke, ni na taucoko tale na yago, Turaga, me na cakava na itavi kemuni veikacivi kina ena nona bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, kemuni na sauma na masu ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na vakabauta, keitou masu ena vakanuinui kei na vakabauta ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Qo i Sale qo i Taveuni. Mai Taveuni. Au kerekere tiko dou masulaki wale ga mai na nunu ni ligaqu kei na wawale ni musu ni duruqu. Dou vakaiti toka tiko, au kerea mo dou veimasulaki na buku ni batabata. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na vakabauta mai Taveuni na mataka qo. Talatala qase Colati koya vata kei dua tale text, na noqu na e sega ni lako rawa. Sega ni rawa ni lako vinaka tiko ka vuce tiko na saga na imawi. Kerea tale tiko ga na veimasulaki. Vakatalega kina o Masi, kerea veimasulaki na yavana kei na tabana e mosi tiko, e. Talatala qase Colati. Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka tale ki vei kemuni ena mataka nikua. E cabori tiko ki vei kemuni na bula nei Jale mai Taveuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa cabora na nunu ni liga na Kalou, na duru ni yavana na Kalou e mosi tiko. Keitou vakavinavinaka ni keitou kauta ga mai vei kemuni na Kalou ni veibuli. Na Kalou ko ni a bulia na bula oqo, kemuni ko na Kalou ko ni a tuvana vinaka tu na bula oqo na Kalou ena mataka nikua. Keitou sa vakarota na Kalou na lewe, na viciko, na sui, na dra na Kalou ena mataka nikua. Ena yaca i Jisu me ra tu vakadonu tale. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakabulai ni na yacovi koya ena mataka nikua. Me na kila ni ko ni bula tiko na siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veivakabulai, na nomuni tamata na Kalou. Me na kila ena siga nikua na Kalou ni ko ni sa bula tiko na Kalou, ko ni sa ia tu ga na veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Keitou nanuma tale ga na Kalou na nomuni vada na Kalou, e davo tale tu ga e tauvimate tiko, na dibina na Kalou ena mataka ni siga nidai, e mosi tiko na mataka nikua, keitou sa cabora na bula ki vei kemuni. O Turaga, keitou sa tusaqata na mate e veitauvi tiko oqo na kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Keitou sa vakaroti iko mate ena yaca i Jisu. Biuta na yago oqori, lako laivi mai kina, sega na nomu tikina e keri. Vinaka vakalevu na Kalou, keitou sa sereka vua na bula vinaka ena mataka ni siga nikua. Turaga, na nomuni tamata tale ga e kerea tiko mai na veimasulaki ena mataka ni siga nikua na Kalou, ena vuku ni tauvimate. Keitou sa cabora na Kalou na mataka nikua na Kalou. Turaga, na nona bula ki vei kemuni. Sa cabora ki vei kemuni na mataka nikua. Mo ni ia na veivakabulai na Kalou. Turaga, keitou sa tusaqata na Kalou e mate veitauvi tiko ena mataka ni siga nikua, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou sa vauca na mate oqo, keitou vakatawayagataka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa masulaki na Kalou na nomuni bukawaqa na Kalou, ni ko ni na vakama laivi na mate oqo na Kalou ena mataka ni siga edaidai, mo ni na rokovi, mo ni na dokai ga kina na Kalou. Vinaka. The man, oh Lord, from Olosara, Sigatoka. We decree healing, oh Lord. The toothache, oh Father, that he's going through. Lord, you are our great healer. We decree, oh Father, your favor over his life, that you're going to touch, oh Lord. Remove all the pain, oh Father, from his tooth, oh Lord, that he will be, Lord Jesus, healed in the name of Jesus. Father, we thank you that you are our healer. All people that call on your name will be saved. We thank you, Father, for your healing power, and we decree healing in the name of Jesus. Keitou vakavinavinakataka Turaga, vinaka vakalevu na interview Turaga, na karua ni kisi ena mataka ni siga edaidai. Lako curuma tiko na job application, sa vakarau tiko na interview. Father, let him have confidence in you, in nothing else, Lord, not even his qualification, not even his job experience, oh Lord, to have the confidence that you are God and you control all things, oh Lord, and favor comes from you. Mataka ni siga edaidai, au sa masulaka ni na yalo vakacegu Turaga, na turaga oqo ni kila tiko Turaga ni kemuni na nona inuinui, ena ravi kina Turaga, kemuni na vakayaco ka kina nona bula. Keitou sa ciqoma Turaga na sau ni masu na mataka ni siga edaidai, na lako curuma na rumu ya Turaga, na yalo e doudou, na doudou kemuni solia duadua Turaga. Turaga. Na vosa matata me na sauma kece kina na taro Turaga e lako mai. Turaga na Kalou, vakauasivi Turaga ni kemuni na soli vei koya na vuku me idewadewa ni bula Turaga, na vanua ena veiqaravi kina ena mataka ni siga nidai. Keitou sa vakavinavinakataka Turaga, kemuni lewa na ka kece ga. Promotion doesn't come from the east or from the west. Promotion comes from the Lord. Keitou vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na katolu ni kisi Turaga, lako curumi tiko na momosi ni yago Turaga na Kalou, na alsa Turaga. Turaga, nomuni vosa e kaya Turaga na Kalou, at the name of Jesus, every knee will bow and every tongue will confess every sickness, oh Lord. Oh Father, there's nothing that is above your name. Sega ni dua na ka e cecere cake mai na yaca oqo, ni dua na tamata e kaciva ena kune kina na bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni lako donu mai na qiri oqo ni vakabauti kemuni Turaga. Kemuni na qai tatara kina na nona bula. Au sa command-taka na yaca i Jisu, biubiu every spirit of infirmity, every pain and every ulcer, everything that is not of God, that will depart from his body in the name of Jesus. Father, that is your temple, that is your territory. You live in his body, oh Lord. Keimami sa vakavinavinakataka na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni na ciqoma na bula ena vakabauta Turaga. Vakabauti kemuni Turaga ena bula ena mataka ni siga nidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na sau ni masu ena siga levu vinaka nikua. Kemuni se bera vakadua ni se bau veisau. Kemuni se koya tiko ga ena mataka ni siga nidai. Keitou ciqoma na vakavinavinaka, keitou masu ena vakanuinui ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na text e toka oqo, Talaqase Colati. O Mosese, na yavana sa sele oti ka vaka e dredre tiko na kena mavo, e. Keirau ni masulaki ya. Kena ikarua, dua na wekadatou na uncle, my uncle Naren, admitted at CWM with kidney problem and also knee problem. You also need prayer. If you can pray for those two cases this morning, Talaqase Colati. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou cabora vei kemuni na nomuni tamata oqo o Mosese. Davo tiko oqo e tauvimate tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou vakavinavinaka na Kalou ni a lako curuma na veiqaravi vakavuniwai. E sega ni maca rawa tiko na mawe ni sele na Kalou ena mataka nikua. Ia keitou vakavinavinaka na Kalou ni kau donu mai ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dra, na we ni kemuni kuita na Kalou sa vakabulai oti kina na nomuni tamata oqo na Kalou. Turaga, keitou sa vakavinavinaka ki vei kemuni ena mataka nikua. Ni ko ni na vakamacara na Kalou na tauvi, na we ni sele oqo na Kalou, ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Turaga, keitou sa sereka vua na bula vinaka. Keitou sa masu na Kalou, keitou ubi koya na nomuni dra. O Turaga Jisu, keitou sa vakarota na Kalou na lewe ni yagona na Kalou, na kuli ni yagona na Kalou, ena mataka ni siga nikua, ena yaca i Jisu. Ni na maca mai na we ni sele oqo ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu ni na sotava na nomuni veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Cabori tale ga ki vei kemuni na Kalou na bula nei Naren ena bogi ni siga nikua. E davo tiko Turaga ena CWM. Turaga, keitou rogoca tiko ni leqa tiko na nona kidney ena mataka nikua. O Turaga, keitou sa vakavinavinaka ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keitou sa vakavinavinaka na Kalou. Kaya na nomuni vosa, kemuni ko ni dikeva na neimami ivi, na uto ni tamata ena mataka ni siga nidai. Ko ni raica vakavinaka tu na Kalou na ka e leqa vei Naren ena mataka ni siga nikua. Turaga, keitou sa masu na Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni ko ni na vakabulai koya ena mataka ni siga nikua ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na solia tale vua e dua na kidney vou. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na vakabulai koya ena mataka nikua. Ni ko ni na vakaduri koya tale na Kalou mataka nikua me na kila o Naren ni bula tiko e dua na Kalou ni veivakabulai ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na veivakabulai. Keitou sa cuva ka ciqomi tiko na Kalou na veivakabulai ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Talaqase Ron, dua tale na text e toka oqo, e vuce tiko na duruqu i mawi. Kerea tiko na veimasulaki, kena ikarua, dua na nau mai Lautoka. O Luisiana, e leqa tiko na nona kidney, vaka tale ga kina na yatevuso, vaka e leqa tale tiko ga na icegu, e. Kerea ni masulaki mada ga e rua na text ya. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinakataka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na text e rua oqo Turaga. Keitou sa ciqoma Turaga na Kalou na veivakabulai Turaga ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou dau veivakabulai, na vanua rau tiko mai kina Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai, na kisi Turaga na Kalou rau dabe tiko kina Turaga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu na vakabauta, ni qai vakalevutaka ga na nodrau vakabauta me rau vakabauti kemuni Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa ciqoma Turaga na veivakabulai ena yago, mai na bukubuku ni yava ki kina. Bure deladrau Turaga na mataka ni siga edaidai. Vakaoti kece na mosi Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na spirit of infirmity, the disease, oh Father, every sickness, oh Lord. Na veimate kece ga e bule, kune rawa ena dela ni matanisiga Turaga. Turaga na Kalou, na yacamuni e uasivita Turaga na veimate kece ga. Keitou sa tusanaka na bula ena mataka ni siga edaidai. Kidney vou, vou na kisi mai Lautoka Turaga na Kalou. Yatevuso vou Turaga, na yago kece ga Turaga e nomuni. Nomuni Turaga, kemuni tuvana vakamatailalai Turaga na Kalou na salasala ni dra. Oh, every tissue, you count them, Lord. You know them. Kemuni kila Turaga na Kalou na yago i keimami. Lailai ni keimami kilai keimami vakai kemuni. Kemuni kila na drau ni ulu i keimami. Mataka ni siga edaidai keitou sa vakatusa na bula Turaga na Kalou, vinaka vakalevu ni kemuni na tatara, kemuni na vuniwai ni veivuniwai Turaga. Na vanua sa cava kina na tamata, kemuni tekivu kina ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka Turaga, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Sa na yaco na bula Turaga, na vanua rau tiko kina, ni rau dabe tiko ena namaki, kemuni na veisotavi Turaga ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Keitou vakalesuya vei kemuni na lagiti, na rokovi, na vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Na vuvale na Lase mai Nakurusuli mai Naitasiri, Talaqase Colati, eratou kerea tiko na veimasulaki. Vakataga kina kina karua, au sega ni vakalailai vinaka tiko, ka taqa tale tiko ga na noqu icegu ena gauna au kana kina. Keirau ni masulaki mada ga e rua na text, e? Kemuni sa Jiova na neitou Kalou, keitou nanuma ki vei kemuni na vuvale mai Naitasiri na mataka ni siga edaidai, na vuvale na Lase na Kalou na mataka nikua. Sa cabori ki vei kemuni na Kalou na vuvale oqo na Kalou, mai vei koya na iliuliu ni vuvale. Au masulaka na nona bula, au masulaka na radini vale na Kalou, vaka tale ga kina kei iratou na gone taucoko sara na Kalou, sa cabora ki vei kemuni. Turaga Jisu, ena mataka ni siga edaidai, keitou sega ni kila na ka eratou lako curuma tiko na mataka nikua. Ka ga keitou kila na Kalou na mataka nikua, ni nodratou ivotavota vinaka duadua ga ko i kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na nodratou bula, vinaka vakalevu na vanua eratou tiko kina. Turaga, au sa masu na Kalou, au sa ubi iratou na nomuni dra ena mataka ni siga nikua. Turaga, sereki vei iratou na bula vinaka, sereki vei iratou na bula e vuavuai ena mataka ni siga nikua. Turaga, mo ni totaka tiko na vuvale oqo, na vuvale eratou kauta mai na nodratou gagadre ki vei kemuni ena mataka nikua. Turaga, vinaka sara vakalevu na vanua eratou tiko kina. Vinaka vakalevu na nomuni veitaqomaki, vinaka vakalevu na ligamuni matau e sa dau dina na Kalou me na maroroya ka taqomaka na nodratou bula ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu na Kalou na bula torocake ena loma ni vuvale oqo sa sereki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, mo ni ia na veivakalougatataki ena loma ni vuvale oqo. Turaga, keitou cabora tale ga ki vei kemuni na Kalou na karua ni gagadre na Kalou e gole tiko mai na Kalou, e baleta na nomuni tamata na Kalou e tauvimate tiko na Kalou, e leqa tiko na Kalou na nona, na yagona na Kalou e sega ni vakavakalailai rawa tiko na mataka ni siga nikua. Turaga, keitou sa cabora na Kalou na nona bula e ceguleka tale tiko ga ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa kauta mai ki vei kemuni na vuniwai levu ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakabulai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na sereka na Kalou na veimate e tu ena yagona na Kalou ena mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakacegui ni na tarai koya ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa tu saqata na veimate e tu e yagona na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai na noqu Kalou. Keitou sa sereka vua na bula vinaka ena mataka ni siga nikua na Kalou. Masuti na Kalou na nomuni bukawaqa na Kalou ni vakama laivi na veimate e tu ena yagona oqo na Kalou. Turaga, me na tu cake me na kila ni ko ni sa bula ka ko ni veivakabulai tiko ga ena mataka nikua. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Mai cava tiko vei keda na gauna vakamacawa oqo ena mataka ni siga nidai, ena vuku ni veimasulaki mai vakayacori tiko. Ka keitou vakabauta ni ko ni sa tekivu ciqoma tale tiko ga na nomuni votavota ni veivakabulai. Sega ni dua na ka dredre vua na Kalou na wekaqu. Vanua cava iko dabe tu mai kina, se na draki ni bula cava iko lako curuma, keitou vakabauta ni Kalou oqo, ke rawa ni vakadinadinataki koya na iVola Tabu, e rawa tale tiko ga ni se vakadinadinataki koya tiko ena gauna oqo. Draki cava ga, tauvimate cava ga, leqa cava ga, ulunivanua lelevu, ulunivanua lalai, sega ni dua na ka dredre vua na Kalou oqo na wekaqu ena mataka vinaka oqo. Vakavinavinakataki tiko na vuku ni kena soli tiko na gauna oqo mai vei iratou na management ni Mai TV, ena vuku ni kena veibulagoci tiko yani na ulutaga ni masu qaravi tiko. Vakavinavinakataki tale tiko ga na liuliu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, na bula ni qase levu, Talatala Qase Vulaono ena mataka nikua, ena kena soli tiko na gauna me rawa ni dua tale tiko na bula ni veibulagoci ena mataka vinaka ni siga. Me yacova na noda gauna tale vaqo na siga ni mataka, ni nanamaki mai kina, da qai muri lewa tiko ga, vakarogoca tiko ga na ivakaro, na matanitu levu, ena vuku ni gauna da lako curuma tiko qo. Kena maroroi tiko ga na bula. Ka vakauasivi sema tiko mai. Sema tiko mai ena vuku ni irogo vosa ni Kalou ena station ni retio yaloyalo ni Mai TV. Cava ga iko leqa, iko lako curuma, nanuma o Jisu na iwali leqa mataka nikua. Sa keitou sa vakabauta tiko yani, nomuni tiko na vakacegu kei na kalougata ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.